Si Phoenix inn vinn New York, be Port Louis inn vinn Paris, Dubai, Mumbai ansam. Mo remersie zot pou zot prezans an si gran nonb. Zot prezans, e mo'nn gagn foto laba, taze lor moto. Malgre larzan a gogo, malgre pe servi laparey Leta kouma zame avan, lafer fos lafis, Parti Travayis ek lakle tou, ekrir an Bangladeshi, swadizan nou pou dir travayer Bangladeshi vinn la, kan zot, zot pe met presion. Kan zot, zot pe met presion pou ki bann patron amenn travayer sorti Bangladesh. Malgre MBC, so travay payason ek propagann, malgre de radio pou MSM, nou finn fer enn demonstrasion, zot kapav sote pile, zot kapav menase, zot kapav fann lamone, me zot ler finn vini, Titanic pou koule e pe koule. Mo dir linpoz, donn eleksion zeneral la enn fwa, ki to pe per? Ou rapel linpoz ek tou so serye dan parlman, li ti dir mo pou fer eleksion vilazwaz. Inn fini vote dan bidze tou la, nou serye nou, kot eleksion vilazwaz? La lot zour la, kan Ti Roke fini koze, li vini, li dir koumsa, non, non, nou serye, nou pou fer eleksion parsiel la, nou. Mo met linpoz o defi. Gard so parol, si to ena parol, lans eleksion parsiel dan nimero 7, to pou kone ki nou pou touf twa laba mem, dan sirkonskripsion to papa. Ou kone, ena enn koze ki dir ou, enn gran dimoun, sa ansien prezidan Lamerik, apel Abraham Lincoln. Mo pou dir li kouma li'nn dir li. Li ti dir, "You may fool all the people some of the time. You may even fool some people all the time, but you cannot fool all the people all the time." Ki propagann, ki propagann pa'nn fer lor mwa? Ki demagozi pa'nn fer lor mwa? Zot dir mo'nn aste enn jet prive, mo pe ale la, mo la la. Zot dir mo'nn touy dimoun dan prizon, mo'nn donn lord. Zot dir nou'nn pran komision. 11 sarz, aret mwa de fwa dan prizon. Ou'nn tann dir mo'nn dir mo malad, mo bizin al dan klinik, sa pa mwa sa. To koup mo likou. Verse mo napa pou verse. Mo'nn dir zot tan ki mo la ou pena pou per, e tan ki zot la mo napa pou per. Linpoz dir ziz li lor so bilan. Li dir ziz li lor so bilan ek ziz li lor so konportman. Anou get toulede enn kou. So bilan. Lekonomi. Ti promet mirak ekonomik avek tandem Anirudh Jugnauth, Vishnu Lutchmeenaraidoo. Zordi toulede finn disparet lor lasenn politik. Ou gagn Lutchmeenaraidoo ki vinn dir divan prezidan malgas, minis dezafer etranzer, li vinn dir, aret tap lestoma, mwa mo onte pou lekonomi Moris, seki gouvernman linpoz finn fer. Tou bann ekonomis pe dir sa. FMI pe dir sa. Nous sommes dans l'état d'urgence économique. Sa ki nou ete. Ou rapel, kan Bérenger ti Premie Minis, Pravind Jugnauth minis de Finans, Bérenger dir pou so prop minis de Finans, Pravind Jugnauth, il y a une catastrophe du jamais vu. Nous sommes en état d'urgence économique. Laverite, nou dan leta dirzans. Nou pe fer atansion. Sa pei la pou vinn kouma Lagres biento. Selman nou ena lekip, nou ena vizion, nou ena kouraz, e nou ena konesans, e nou ena leadership pou tir sa pei la kot li ete. Olie mirak ekonomik, se miraz ekonomik ki nou finn trouve. Zot ti promet krwasans 7 poursan, krwasans zis 3.7 poursan. Zot ti promet 10 000 anplwa, zot finn fer selman mwins ki 20 000 anplwa. Zot ti dir zot pou bes det piblik par mwins ki 50 poursan, zordi det inn vinn 70 poursan. Dan lane dernier, 44 poursan depans gouvernman zis pou pey lintere ek kapital lor det ki Moris inn fer. Zot ti promet 10 miliar pou PME, petite et moyenne entreprise, mwins ki 20 poursan zot inn resi fer. Apre 4 an edmi sa gouvernman la o pouvwar, ou pouvwar dasa finn diminie, dimoun finn vinn pli mizer, bann zenn, bann madam pe gagn boukou difikilte pou gagn lanplwa. Lisansiman masif dan bann lizinn textil. Ou konn enn madam ki'nn gagn 50 an, 49 an, 35 an, difisil pou li gagn lot travay. Sekter lagrikiltir finn mor, pe mor. Sekter finansie, sekter touris finn ralanti. Ou kone, sak zanfan ki ne la sak zour, kouma li ne, 300 000 roupi det lor so latet. Pou sak dimoun ki la, ena 300 000 roupi det lor so latet. Samem, samem linpoz so bilan ekonomik. Li ti fer bann promes an 2014. Aster li dir pa promes sa, obzektif. Tan ki pena konfians, pa pou ena krwasans. Bizin ena konfians dan manier ou zer lekonomi. Bizin ena konfians dan bann institision. Bizin ena konfians dan leta de drwa. Tretman ki'nn fer avek BAI, vol, finn kokin lafami Dawood Rawat, vol apel sa. Tretman inn fer Betamax, mem zafer. CT Power, mem zafer. Group Patel Engineering, mem zafer. Kan ou fer sa, ou pran seki dimoun finn travay ek zot laswer, ou rase, ou pran sa pou ou, personn pa pou ena konfians dan lekonomi. Politik vanzans pa'nn peye. Samem linpoz so bilan ekonomik. Nou get enn kou lor sosial, ti dir pou fer 10 000 lakaz. Dapre rapor lodit, inn fer zis 23, leres nou ki'nn fer. Ti promet dilo 24 lor 7. Realite se 7 lor 24 ki pe gagn dilo. Ti promet pou solve problem inondasion. Realite, seki kamarad Anil Bachoo ti komanse dan mo gouvernman, dan Lenor, zot finn arete. Lakoz nou ki'nn komanse, zordi konsekans, bann dimoun Cottage, bann dimoun Fond du Sac e bann lezot plas, inondasion partou. Zot ti promet meritokrasi, zot finn protez zis enn klan familial avek gro, gro lapey, silvouple, hein. Atansion, gro, gro lapey par milion. Li ti dir koumsa li pou donn eleksion parsiel. Nou pare, nou. Ou konn sa zistwar la? Ann, ma ser Ann, to trouv eleksion parsiel la pe vini, twa? Pena eleksion parsiel. Zot ti promet Freedom of Information Act, zero plonbaz. Ou kone dan Lasanble, zame mo'nn trouve sa. Ou'nn deza trouve dan Lasanble, enn minis dibout, mo pa kone kisa ti poz kestion, enn minis dibout, dir koumsa, kone Speaker, mo'nn bliye mo repons dan mo biro. Li pa kapav, Mahen Jhugroo. Blage gro la. Blage boukou. Me pa fouti reponn kestion dan parlman. Zot ti promet zot pa pou fer metro leze, ou rapel so papa ki ti dir pou fou deor sa. Zordi Metro Express. E lor la, mal fer, malpropte pe rant dan lakaz dimoun. Letan dimoun desann lor sime proteste, aret bann dimoun, aret dimoun dan Parti Travayis. Zot ti promet pou aret fer Moris vinn nasion zougader. Zot ouver ankor kazino, zot donn ankor bann kontra pou fer betting lor foutbol, lor lekours, enn sel dimoun, monopoli, enn sel dimoun pe gagn tou la. Sa pas par tender. Apre linpoz dir ou, ziz mwa lor mo bilan. Mo pou dir ou lor paraetatik de mo. Air Mauritius. Kom touzour, Pinokio kone ena de zafer ladan. Ou li pa konn so dosie ditou mem, oubien li koz manti kan li kone. Ant le de enn. la, li vinn dir, Air Mauritius pe perdi kas, parski lansien board Air Mauritius ek lansien gouvernman finn mal negosie sis Airbus. Ou kone kan Pinokio, ou kone Pinokio so nene vinn long la koz li koz manti. Sannla so nene pou sorti la, pou al ziska laba la taler. Parski li pa kone, li pa kone ki apre problem ti gagn lor hedging, ki enn pake konpagni ti gagne, Air France, British Airways, Lufthansa, tou sa ti gagn sa problem la. Board Air Mauritius, zot ki deside. Zot desid pou aste sis avion lor leasing. Me selman mwa ki bizin aprouve. Mwa ki bizin dir wi ki fer. Parski gouvernman ki donn garanti. Se ou lamone sa, kan pe depanse. Ler zot vinn get mwa, mo pa'nn dakor, parski mo dir fek fer sorti dan hedging la, eski ena ase lamone pou nou al pran det ankor? Mo dir koumsa non, fer enn lodit. Mo le get sitiasion finansier Air Mauritius dabor. Nou fer lodit. Enn konpagni apel Seabreeze, konpagni kanadien repite mondialman dan zafer aviasion sivil. E zot dakor ar mwa, pa kapav aste avion la, bizin atann ranforsi finans Air Mauritius dabor, lerla va gete. E letan nou deside 2014 pou bizin renouvle bann avion, Air Mauritius pe fer profi 10.8 milion, miliar, 10.8 milion, pardon, milion dolar profi Air Mauritius. La osi li pou aste, sa osi Pinokio, oubien li pa kone, oubien li pe koz manti. Parski dan dosie sa. Mo koz ek Emirates, Emirates pe rod gagn drwa met enn lot avion lor Moris. Mo konn sa sheikh la. Mo dir li, get sa, to pe aste 50 Airbus, nou pou aste sis nou. Met nou dan mem group, koumsa, kan ou aste boukou, ou pey mwins. So CEO pa dakor, enn Kanadien. Mwa, mo'nn koz ek sheikh la. Lakoz nou relasion personel, li dakor, li dir, ok, met Moris dan sa group la, pou nou pey mwins. Bann la vini 2014, friz tou, aret tou. Fer lanket, tansion fini dan kiksoz ki pa bizin ena. Pandan 3 an fer lanket. Kisannla lor board? Lor board ou gagn Mantoura, ou gagn Suddhoo, mo krwar ou gagn Bala, Bisoun Mangou, sa bann la ki lor board. 2014 to vini, lil la pa bon, cancel. Non, lanket. Se apre 3 an, 2017, apre ki'nn amenn Meg Pillay pou redres bar, apre 8 mwa met Meg Pillay deor, parski li pa pe swiv seki bann la pe oule li fer. Zot deside, lerla pa pou aste sis avion zot, zot pou aste wit avion aster. Azout de ankor. Pravind Jagger dir li negosie. Ar kisannla to negosie? Ki papie ena? Ki feasibility study ti fer? Tousala, alor ki Air Mauritius pe desann lapant. Ou'nn realize, kan mo ti la, Air Mauritius fer profi. Kan zot la, Air Mauritius perdi 1 miliar roupi dan 9 mwa. Ou realize? Zot aste de avion. Li parey, ou a dire, zot pena kas la, me zot komann de avion ankor. Li parey, ou a dire, ou'nn deside, ou'nn anvi fer zoli garson, ou al kot enn tayer, li dir, koup kostim lor mezir, mo pou aste sis kostim. Fini donn lor mezir la. Apre enn ti moman realize, be li pena kas dan pos, ki pou pey sa la? Olie li al cancel seki li'nn dir fer, ki li fer? Li dir, donn mwa de kostim ankor. Sa ki apel negosiasion. Ou ta, seki zot fer? De avion la inn vini, pa pe kapav peye la. Ki zot fer aster? Zot dir koumsa, be revann sa de avion la lor leasing. E zot rod vann sa mem pri ki zot inn aste. Apel negosiasion, ha? Ou ti pou aste enn loto segonn me, pey pri nef ou? Zot oule bann la fer sa. Personn pa le aste, pou bizin bes pri. Ala negosiasion, inkonpetans kot inn amenn zot. Ala kot inn arive. Kan ou tir enn dimoun kouma Meg Pillay, ou ranplas li par Mike Seetharamadoo, ala ki rezilta ou gagne. E linpo dir ou, ziz li lor so bilan. SBM, parey, kat CEO dan 4 an. 2018, Li'nn perdi 61 poursan so valer. 14 miliar roupi det dan 4 an. Zot inn perdi kas, ou'nn tann dir donn loan san garanti ou? Zot inn donn dimoun par miliar dan Kenya, dan Dubai, pa kone kot kas la inn ale. Mo'nn fer lanket e pou ena komision lanket lor la. Pou ena komision lanket lor la. Mo ena bann kontak internasional. Mo'nn dimann enn kamarad ki mo kone travay dan labank, me ki manier kapav gouvernman garanti enn loan de Kenya, enn konpagni? Li parey dime, Rogers rod enn loan, mwa mo pou al garanti so loan. Gouvernman ki garanti loan. Boug al rode, li telefonn mwa, li dir mwa, li dir mwa, be di, mo konn sa konpagni la, be dimoun la pe dir zame inn pran loan dan Moris. Be si pa'nn pran loan, kot kas la finn ale? Komision danket pou bizin ena lor kas ki'nn disparet dan SBM. Zordi, aksion SBM ti 11 roupi kan mo ti la, li vinn 6 roupi zordi la. Mauritius Telecom parey. Ou konn enn dimoun apel Sherry Singh. Enn mari Sherry sannla. Li'nn aste kamera pou Safe City. San pas par tender. 4000 kamera, 19 miliar dolar, roupi. 19 miliar roupi. Savedir enn kamera, 5 milion roupi. Preske. Enn dimoun aste enn kamera pou met dan ou lakaz, pou sekirite, be li kout ant 15 000 ek 20 000 roupi. Be li ki mena aste enn kamera pou 5 milion roupi, li. Sa osi, e mo dir ou enn zafer, mo kone. Nou pe tande, nou tande sa. Dimoun vinn koze. Komision, komision par miliar ladan la. Sa osi, misie Sherry Singh. Mo pa kapav dir Sherry Singh pou bann, mo pa kapav. Misie Sherry Singh, pou ena komision danket lor la osi. Ena trwa lindistri ki'nn prospere. Kan linpo ti vinn, ena trwa lindistri, sa bizin aksepte. Lindistri skandal, lindistri koripsion e lindistri nepotis, nek protez klan familial. Ala bilan katastrofik. Linpo. Linpo dir ou, vi, ziz li lor so konportman. La, li pe konpar li ar mwa la. Konportman. Be nou konn so konportman vizavi larzan. Nou konn so konportman vizavi klan familial. Nou konn so konportman vizavi institision. Sun Trust, koz mwa, Sun Trust, samem pli bel kofor ki ou kapav gete gramatin tanto sa. Inn gagne ek lamone mal gagne. Ou kone, papa Premie Minis, piti pe asiz dan Sun Trust. Papa lwe batiman Sun Trust ek Minister Ledikasion, so prop batiman. Gouvernman donn li chek, li pran chek, li donn piti, piti pe asiz dan sa, li pran lokasion tou le mwa. Sa ki apel moralite. Letan James Bertie David, an 1995, so garson Fabrice la ar nou, bann zenn, get komie zenn par deryer la. Letan James Bertie David gagne an 95, li refiz met so lipie dan seki Paul Bérenger ti apel le bâtiment de la honte. Nou'nn dakor, bannla pourswiv. Kes vinn dan lakour an 2000, letan nou perdi eleksion. Anirudh Jugnauth donn lord Yang Singh, so minis de lazistis, napa al defann gouvernman, zot tap 145 milion roupi lor ou latet. Met port parey, 144 milion, inn vinn 175 milion. Fonksioner Bissessar, letan poz li kestion, li dir li pa rapel, li'nn perdi memwar. Kouma bannla gagne, li regagn memwar. Li pou kone, les eleksion vini. Mo pou fer twa regagn perdi memwar ankor. Ou bizin reperdi memwar. E linpo dir ou ziz li lor so konportman. Ki kalite konpetan li kapav ete, ki li aksepte so vis Premie Minis, Minis Soudan, Minis Esklav, Minis Sheikh, li anonse ofisielman pe kas relasion diplomatik ek Qatar, enn pei ami. Li fer sa par limem, li Li pa Premie Minis, li pa minis Zafer Etranzer, nanye li. Li anonse, li kas relasion diplomatik. Ou'nn trouv Limpos reazir? Zero reazir, pena okenn reaksion. Tchouptchap. Parey kan Lutchmeenaraidoo dir li gagn onte pou performans ekonomik. To pa fout li deor, mwa si mo ti Premie Minis an plas, mo dan grate dan loto, loto rase, ti al marse al lakaz. Li pa fouti met li deor. So vis Premie Minis, ankor enn fwa, Sheikh Esclave, li menas de lamor, li menas lamor lider lopozision, Xavier Duval, an piblik. Li pa fer nanye. Li dimann Lobin fer enn lanket. Nou konn Lobin. Lobin pou fer lanket. Taler pou fer lanket lor limem la. Ziska ler, zero plombaz. Ou trouv sa enn Premie Minis? Ou trouv mwa kapav aksepte bann zafer koumsa? Mo ti pou aksepte? Mem minis, vis Premie Minis Soodhun, li tret enn kominote, li tret bann kreol, li dir si zot pa voler, zot prostitie, pa kapav donn zot lakaz. Fode, pa Pravin ki reazir. Fode Monseyer Piat al get li dan so biro, dir li bizin met Soodhun deor, sinon revolision. Lerla li apel Soodhun. La osi li dir limem, hein, so prop labous. Li dir mo'nn koz ar li zantiman. Li finn dakor pou demisione. Demisione? Demisione? Li gard li prezidan MSM. Li gard li dan Centrest, gro biro pou li. Li ankor get dosie so minister, Housing and Lands. Li ankor, li ena sofer, li ena loto. Li gagn lapey minis, e ou la? Sa enn esklav ki pe trete rwayalman, sa pa esklav sa, papa. Sa enn mari esklav sa la. Limpos pa'nn resi, taler la mo krwar Shakeel inn dir sa. Li pa'nn resi fer nanye, li pa'nn resi fout Dayal deor. Dayal pe fer blackmail ar li. Dayal finn tap 15 milion la. So de zanfan gagn bel, bel pos. La li pe dimann 20 milion ankor. E li menase tou, koz dan radio, "I will come back, I will be back." Kot to back? E li dir ek so labous, li dir, "Sir Anerood Jugnauth finn kouyonn mwa." Eta, be si inn kouyonn twa, to'nn mari kouyon, e? To'nn mari kouyon, savedir. Li pa resi fer nanye kont Dayal, ni kont Tarola, ni kont Seesankar, ni kont Saminodin, ni kont Madam Joan Bakas, ni kont Teeluckdharry, lalis la bien long. Li inkapab pran aksion kont so minis, parski li pa enn lider. Lider pa fabrike sa. Oubien ou enn lider, oubien ou pa enn lider. Li dir ziz li de so konportman, get mo donn enn ti lalis. Li met so tonton sekreter kabine, prezidan SBM, prezidan Mauritius Telecom, so tonton. Li met so tantinn, kandida bati, nimero 14, li met li Speaker. Li met so kouzin, so bann kouzin, anbasader Washington, Langleter. Li met so kouzinn, Commissaire for Borrowers. Li met enn lot kouzinn, latet Landscape. Li met enn lot pros MSM dan komision elektoral. E li dir ou ziz li de so konportman, zis to fami gagne. Sa ki nou le la Moris, leres Morisien pa konte, ou pena drwa, ou pena merit. Li rod aret direkter DPP. Okenn pei dan Commonwealth pa finn fer seki inn fer kont DPP. Li dir ou ziz li so konportman. Li itiliz laparey Leta pou fer avek fon piblik, pou fer bann meeting pou denigre so bann adverser. E li dir ou ziz li so konportman. Li fer frekant Sobrinho, mo espere madam la koze, dir laverite. La ou kone, nouvo prezidan Angola, li'nn al dekouver Sobrinho finn kokin kas, inn met dan offshore lor so nom, dan State Bank. Li dir retourn li kas la e larg Bastos. Bann la ki dir li? Bann la dir li, en, kapav fer sa la. To bizin donn enn ti zafer. Boug la premie kou dir non. Bann la dir, be al lakour pou tande. Inn transfer kas, me mo kapav dir ou aster la, 42 milion dolar finn disparet lor zafer Bastos Angola. Sa osi nou pou bizin fer komision lanket pou kone ki'nn arive. E li dir ou ziz li so konportman. Sa kalite voler la, mo pa trouve dan Moris, mwa. Sa la mari voler, sa. E li pran ou kas mem, li. Mo fer ou rapel, li koz moralite. Mo fer ou rapel ki fode nou bliye. Trwa VVIPs sekestre, de direkter Dufry, dan lakaz, dan apartman Attorney Zeneral, minis lazistis, dan Quatre Bornes, Yerrigadoo. Kat dimoun, Badin, Yerrigadoo, Juda avek Limpos. Zot dir direkter Dufry, bann etranze sa, koz manti, dir Ramgoolam inn dimann zot sa, inn dimann zot sa komision, sa komision. Bann la dir, get sa, misie, nou enn konpagni, nou kote dan Stock Exchange, nou, dan zot pei, dan Lerop. Nou pa kapav vinn la koz enn manti, met enn fos sarz. Bann la dir zot, pa koz manti. Objection to departure. Fer zot per, pa pou kapav kit Moris. E lerla, ti Limpos ki ti dir zot, en, pa bizin trakase, mo pou fer zot gagn fam tou. Limpos ki dir sa. Ena sa dan afidavit. Ena sa lor tep. Kouma apel sa travay la? Ou kone kouma apel sa travay la? Sa travay la, apre li dir, oh, get so konportman. Ou kone kouma Lutchmeenaraidoo dir, enough is enough. E li vinn de pli an pli kler ki lelektora finn fer so swa. Get sa lafoul la zordi, al get pou zot. Me la, dime ou trouv zot tap lamok la. Mwa, zot gagn 30 000 dimoun, zot. Si zot gagn 30 000, nou gagn zis trwa. Lakoz sa, mo dir ou, avek lexperyans ki mo ena, mo pe koz riptir avek lepase. Parski bizin bann vre sanzman, pa sanzman kosmetik. Mo'nn deza Premie Minis, ena dimoun kapav dir, be kifer pa ti fer? Be mo'nn travay dan sistem la e mo'nn realize pou bizin kas enn dizef pou fer enn omlet, kamarad. Pa pou kapav fer sinon. Bizin enn vre riptir avek lesistem. Riptir ve dir koumans par noumem. Noumem bizin fer premie riptir. Ena bann kamarad la, tou sinser Parti Travayis, me ena pou bizin fer sakrifis, fer plas a bann zenn ek bann madam. Bizin fer sanzman. Nou bizin balans lexperyans avek lenerzi ek lafors inovatris bann zenn. Bizin ena enn ogmantasion konsiderab de bann madam dan lavi politik, ekonomik nou pei. Pou bizin ena pli boukou kandida madam, kout ke kout. Parski madam, se so drwa sa. Li reprezant plis ki 50 % sa pei la, li pa kapav pa reprezante dan parlman. Si zot vote bann la eli, enn tier madam pou minis dan mo gouvernman. Enn tier PPS bizin madam. E ou kone, pa zis dan piblik, pa dan politik. Bizin dan sekter prive osi. Bizin lor bann board, bann direkter, e pou bizin fors zot, bizin pas lalwa sa. Sinon, zot pou dir, oh, bann madam la pa konpetan, oubien li gagn zanfan. Nou pou pas bann lalwa pou protez job pou bann madam dan sa pei la. E bizin, kan zot fer enn travay, zot fer mem travay ki zom, zot bizin gagn mem lapey ki zom gagne. Parey. Nou pou bizin introdwir bann sipor pou bann antreprener. Nou pou bizin pas bann lalwa, pa zis donn zot finansie, pa zis training, nou bizin adres problem somaz bann madam. Zot pou bizin pran bann madam dan zot bann antrepriz. Sa mo donn zot garanti. Bizin egalite de sans e meritokrasi. Mwa, mo fier ki mo'nn amenn sa lalwa lor legalite de sans avek enn kamarad kouma Brian Glover ki la, ki'nn fer so travay kouma bizin. Mo salie so travay. Ou bizin, ou zanfan bizin gagn plas ki li merite. Pa li konn enn minis, li ena koneksion ki li gagn plas. Se koumsa ki enn pei pou progrese. Bizin lor merit. Bizin pli gran zistis sosial, enn devlopman ki nou apel inklizif, Fode pa ki personn res lor bor sime, pa'nn resi. Bizin redwir lekar ant bann ris ek bann pov. Bizin enn politik ekonomik spesifik pou bann zenn, pou bann mezir dakonpagnman, pou zot kapav ouver zot prop antrepriz e dibout lor zot prop lipie. Mwa, mo felisit bann marsan anbilan, mwa. Zot ki'nn konn travay dibout lor zot lipie. E bannla nek fer domine ar zot. CSR, bizin refer li vinn kouma li ti ete avan. Pa servi lamone CSR pou donn bann azan politik, me bizin donn sa pou lapovrete. Bizin asire ki ena sekirite. Nepli ena sekirite sa pei la. Law and order, bannla ti pe zaze. Ena law and order sa pei la zordi? Zero. Ou pa kapav marse dan ou lakaz, ou pa sir. Bizin amenn enn konba san mersi kont ladrog ki pe ravaz nou zenes. E bizin konbat koripsion. Get la, inn fer declaration of asset bann manm parlman la. Me kifer kasiet? Nou pou fer sir ki bann deklarasion bann avwar, ki li minis, ki li depite, ki li PPS, e bann gran fonksioner, e dan bann lezot gran institision, bizin deklar zot asset pou piblik kapav gete. Lerla ou va kone ki mwa, depi zenerasion, mo fami ena kas. Lerla ou pou kone ki sa bann nwar touni ki vinn ris dan de zour la. Lerla ou pou kone. Les mo termine, les mo termine pou dir ou sertenn mezir ki nou'nn deside nou pou pran. Premie zafer, enn Economic Offenders Bill, nou pe travay lor la. Parski kan zot pran kas, zot kokin BAI, Betamax, CT Power, Patel Engineering, zot fane, ou ki pou peye, ou ki pou pey sa? Zot ki pou bizin pey domaz ki bizin peye. E mo'nn donn enn garanti. Mo pa'nn pas par okenn sindika, nanye mwa, hein. Mwa, mo'nn pran lor mwa. Mo'nn donn enn garanti tou bann dimoun ki'nn investi dan Super Cash Gold pou regagn zot kas. Nou pou tir kas ar zot mem pou redonn ou. Deziem zafer, trwaziem zafer, MRA. MRA bizin aret anmerd bann Morisien. Li pe fer harassment. Nou pou met enn limit. Si ou turnover, nou pankor deside, me si nou turnover ant 75 mil, 75 milion, pardon, ek 100 milion, MRA pena nanye pou dimann ou. Nanye! Al chek bann seki ena kas. Bannla pa fer kontrol lor zot, per bann gran misie la. Ou pou gete kan mo vini, si pa pou ena per isi. Lor la, MRA pa pou kapav dir ou, apel harassment sa. Li dir ou, rod ou papie 3 an de sela. Ou fini donn li, li rerode ankor. Mo donn ou garanti, MRA pou gagn drwa dimann ou, si li dimann ou, lor enn banane selman, pa trwa banane, pa kat banane, pa sink banane. Bann labank, ou'nn trouv bann profi bann labank pe fer? Pa miliar. Ou pa pe kapav zwenn de de bout, zot pe fer miliar. Nou bizin reform le sistem finansie an profonder. Bizin ki labank finans bann antrepriz, pa finans bann dimoun ki zot kone, peti kopin, peti kopinn. Mo finn dir tou bann antrepriz, tou bann gro antrepriz, pou bizin pibliye saler zot top management ek saler sa dimoun ki pe balye dan biro la. Lerla nou pou kone ki diferans saler ena. Pa kapav ena dimoun pe gagn 1 milion par mwa, par mwa. Travayer pe gagn zis 8000 roupi, 10 000 roupi par mwa. Pa kapav. Bizin ena enn balans, bizin redistribision laprosperite. Si ou travay, ou bizin erit gagn bout sa gato la osi. Pa kapav bef travay, souval manze, kamarad. E si ou deklar bankrout, kouma Juda inn deklar bankrout, mo krwar sink fwa la, be li ankor pe gagn kas, li ankor pe gagn loan. La, ou kone ki linn fer la? Bann kamarad nimero 5 kone. Dan so biro, dan Quatre Bornes, li apel bann dimoun nimero 5 ki ansarz bis, pe donn kas, pe dir zot ki zot bizin. Ki travay ki bizin, ki travay ou fami bizin? Li vinn minis la, Juda vinn minis dan Moris. Ou konn zistwar Juda? Kan linn vann Zezi Kri, ou konn so zistwar? Sannla so zistwar pou plis ki Juda dan Zezi Kri sa. Li pou kone kan ler vini. Olie li asiz trankil, li kontigne amerd Parti Travayis, be ena enn pri a peye pou sa. E pena enn dimoun la ki pou anpes mwa la, pa existe la. Pa existe sa. Mo pou fer, Bondie, mo pa per, mo pou fer seki bizin fer. Kan ou deklar bankrout, parey kouma li, parey kouma misie Lagesse. Lerla ki zot fer? Zot ouver enn lot konpagni lor enn lot non, pret non. Sa zes la pou arete. Kan ou deklar bankrout, ou pa pou gagn loan, ou bizin pey travayer avan, letan fini pey zot, ou kapav refer biznes. Bann zenn, donn zot enn garanti. Oubien ou pou dan lekol, oubien dan liniversite. Oubien nou pou donn ou formasion dan laprantisaz. Oubien ou pou dan job disenn, nou promet ou bann gradie somer pou arete dan Moris. E nou pou ed ou koumans enn biznes, enn start-up pou fer bann antrepriz e pou gagn akse o finans. Bann vie dimoun ki'nn anbete lafwa dernier avek pansion. Li fasil sa. Li fasil sa. Li ogmant pansion, apre li devalie roupi. Mo poz enn sel kestion. Mo dir bann pansioner, al get kan ou ti gagn pansion ar gouvernman Travayis. Avek pansion ki ou pe gagn zordi, ler ou al fer ou bann asa, ou aste ou bann legim, ou aste ou bann manze, eski ou pou kapav aste seki ou ti pe aste avan? Se parski finn devalie roupi. Nou pou bizin fer sir ki zot pansion adekwat, sa ou kont lor mwa, pa bann la ki pou donn ou pansion. Mo'nn dir mo pou ouver enn lopital pou bann gran dimoun. Mo'nn deza travay dan lopital zeriatrik dan Langleter. Ou kone dimoun pa realize, mem parfwa dokter pa realize. Enn vie dimoun ek enn zenn gagn maladi. Mem maladi, mem infeksion. Zenn la pou reazir diferan, vie la kapav mor. Ena diferans dan zeriatrik. Mo'nn dir nou pou konstrir enn lopital zeriatrik, enn lopital pou zanfan pediatrik, enn lopital spesifik pou bann madam, enn lopital pou kanser, ek osi enn lopital pou bann zanimo. Get sa bann dimoun la ki pe tret zanimo, enn pese sa. Pou bizin konn tret zanimo kouma ou bizin. Bann tret ki bizin tret koumsa. E mo pou dir ou enn zafer. Fasil sa. Seki Jagannath pe dir. Ranz enn bel batiman, li al lopital kanser la. Pena dokter kapav pou tret kanser dan Moris. Ena spesialis. Mo pou amenn dokter depi deor pou fer sipervizion, pou fer sir ki ou pe gagn tretman ki ou bizin, ou pa perdi ou lavi, bonn avini. Get, pou bizin osi ena bann travay ki apel sa medikal prevantif. Ou kone, ena enn zafer ki apel kolonoskopi. Setadir tcheke si ou pe devlop enn kanser dan ou lintestin, kapav tire sa boner. Kamarad Afat inn mor parski pa finn detekte. Pou bizin osi ena bann tes pou lestoma, parski kapav gagn kanser. Pou bizin fer bann tes regilie ek bann madam, tansion zot gagn kanser serviks, oubien dan zot sin, bizin ena mamografi, tousala pou fer regilierman, ou drwa sa. Lasante, se ou drwa. Mo'nn dir osi, bann planter. Avan mo dir bann planter, mo dir enn mo lor ladrog. Ou kone mo dan enn reynion, mo'nn fer boukou reynion. Ekout lepep ki pe dir. Mo pa dakor kont tou, mwa. Dan enn reynion, dan nimero 5, enn dimoun, ena gran ledikasion li. Li dir mwa enn zafer, li dir mwa, "Be dokter, ki manier ou'nn rantre la?" Mo dir, "Par sa laport la." Li dir mwa, "Be ki manier ou pou ale la?" Mo dir, "Par sa laport la." Li dir mwa, "Be nou, ki manier nou rantre?" Mo dir, "Par sa laport la." Li dir mwa, "Be Moris enn lil, nou antoure ek lamer, be kifer bann VVIP pas par VIP, pa fer okenn lafouy ar zot?" Mo donn ou enn garanti, tou VIP pou bizin pas par scanner. Arete sa zes la. E ladrog sintetik, nou pou bizin pli dir, boukou pli dir. Nou bizin mwin dir ek bann konsomater kanabis. Ki pe fim enn kanabis, ladrog dir ki nou bizin fer atansion. Lapolis, ou'nn trouve ki tretman lapolis pe gagne la? Mo dir ou enn zafer. Enn lapolis, enn polisie rant dan travay, li bizin asire li pou gagn so promosion si li pe travay bien. Li bizin kone so karyer ki ete pou ete divan. Li pa kapav koumanse konstab, li fini serzan. Pa posib. So rota, sistem bizin regete. Ou'nn trouve sa dan ki pei? Lapolis finn travay aswar, li sot dan travay, li sot lor sime, li pe rod lif ek dimoun. Li pena transpor, li bizin ena so transpor pou li al, pou li retourn dan so lakaz. Nou pou donn li so sindika. Mo ti refize, hein, momem, parski ti mal explik mwa. La ou'nn mal explik mwa. Pou zot pou gagn zot sindika e zot pa pou gagn transfer, bann vini tank ou pe travay, ou pa kapav, akoz ou pa'nn koz ek enn minis, ou gagn transfer. Ena enn lot zafer ki pou fer pou lapolis, pou profeser, pou bann dimoun ki travay dan sekter piblik. Nou pou fer SICOM donn zot enn lasirans. Pey enn ti som. Ou pou gagn lasirans avi. Avek sa lasirans la, ou kapav servi li kom kolateral pou gagn loan si bizin. Mo vinn lor bann planter, kominote planter pe mor dan sa pei la. Zot fer enn rapor, Joint Technical Committee, lor disik. Ou kone kisannla asiz ladan? Tou bann vander. Gro kapital ek vander. Ki manier kapav, li pa dan lavantaz ni labourer, ni artizan, ni ti planter, ni dan lavantaz Morisien. Ti planter bizin gagn meyer pri pou so kann. Mo donn zot enn garanti, enn minimum de 2500 roupi par tonn. Sa ou pou gagne ar mwa. Dimoun kapav dir, me kot pou tir sa kas la? Dimoun kapav dir, me kot pou tir sa kas la? Mo pou dir ou ki manier. Explik mwa ki manier enn ti planter, li gagn 150 roupi par tonn bakas. Me ki manier gro kapital, bann gro lizinn, kone konbien zot gagn zot? Li, li gagn 150 roupi par tonn, li, li gagn 4700 roupi par tonn. Ou trouv sa zistis ou? Bakas pou bakas, li gagn 150, ou gagn 4700. Nou pou bizin fer tou pou ki zot vinn propriyeter dan tou bann sekter ki pe prodwir lor disik, ki li lenerzi, ki li rom, ninport ki. Pou bizin zot vinn propriyeter zot osi. Enn ti bout, me zot bizin kapav vinn propriyeter. Bann elver egalman. Ou kone enn elver, pou li elve bann zanimo, ki kalite sakrifis li fer, kalite difikilte, ki ler li bizin leve. Me li pa pe resi gagn pri ki bizin, mo donn zot garanti, sa zour nou pou fer. Kifer nou pe fer sa la? Riptir. Parski mo le ena enn distribision. Mo le ki ou gagn drwa vinn ris. Me ki tou dimoun gagn drwa vinn ris. Fode ki gato la partaze, pa zis ou gagn gro bout, sannla gagn miet, fode pa sa. Bann otomobilis, bann ki ena loto, bann ki ena taxi. Ou kone, gouvernman met set tax lor lesans ek diesel, set tax. Pe blok, pe pran sa kas la, pe servi pou donn zot larzan. Mo donn ou enn garanti, kouma nou vinn o pouvwar dan semenn ki nou vini, nou pou bes pri lesans ek diesel, sa mo donn ou garanti. Lor la, mo deza dir, kifer si ou aste enn loto, enn loto nef, ou pey anrezistreman. Ok. Ler ou revann loto la, lot boug ki aste, ou repey anrezistreman ankor. Anrezistreman pou pey enn sel fwa. Ou pou bizin pey enn ti fees pou transfer, me anrezistreman enn sel fwa. Bann kamera ki ou trouve, ena kamera inn mete pou nanye. Ou pe vwayaze sime lib la, lotorout, ou bizin ralanti. Mo sofer dir mwa, hein, 60 kilomet a ler la. Pena nanye divan nou la. Pou bizin reoryant bann kamera. Parski se pa zis vites ki fer aksidan. Ena lot kiksoz ki fer aksidan ankor. Lor la, mo pou dir enn zafer, parski dimoun inn dir mwa, lapolis servi bann radar mobil. Pou arete radar mobil, mete kamera kot li sa. E kan ou fer enn aksidan, ou kone parfwa dimoun pa realize, enn dimoun fer enn aksidan, Morisien ki li ena tandans fer, li galoupe, li al tir dimoun la. Erer, bizin pa tous li. Parski si ou tir li, si li gagn fraktir la, dan so likou, ou tir li, li paralize. Akoz sa ki dir, mo pou fer sir ki pou ena enn servis elikopter pou bann irzans dan bann aksidan. Enn TA parey, enn TA, enn dimoun bizin pran 2 zour konze pou al met lake laba. Nou pou aret sa enn afwa 3 zour, ena dimoun pe dir mwa 3 zour. Pou bizin aret sa. Bann sofer taxi, mo kone ena boukou demann, zot ena rezon demande. Nou pou redonn zot zot duty free, kouma gouvernman ti la ti done, nou pou redonn zot e nou pou get zot doleans. Ou kone, nou ena enn problem dan Moris. Nou popilasion pe vieyi, ena mwins zanfan ki pe ne. Nou popilasion pou koumans diminie la, biento. Nou koumanse la. Nou bizin ankouraz dimoun. Nou pou fer enn zafer. Apel sa baby bond. Savedir gouvernman ouver enn kont pou enn zanfan kouma li ne, si so papa, so mama pe gagn mwins ki 50 000 roupi. Kifar nou pou reget sif la lao pli tar? Minimem, mo pe dir ou la. 50 000 roupi par mwa, so zanfan ne, gouvernman ouver enn kont pou li. E gouvernman pou met kas tou le mwa ladan ziska sa zanfan la gagn 18 mwa. Apel sa baby bond, enn trust sa. Lot zafer mo dir mo pou fer, mo kone pa tou kamarad ki dakor ar mwa, pou bizin aboli pos vis prezidan. Al get Chettiar ki ti reponn. Letan sak dimann li, be ki ou travay? Li dir, pena travay. Ou trouv enn vis prezidan, gagn tou sa fasilite la, motar, loto, limouzinn, duty free, pansion. Ki sa, sa, sa? Dan Lafrans, ena enn prezidan, enn premie minis. Moris, enn prezidan, enn vis prezidan, enn premie minis, enn deputy prime minister, trwa vis premie minis, ki ete sa? Nou pou osi reviz fonksion lezislativ. Pa kapav enn kandida ki gagn bate dan eleksion kouma Madam Hanoomanjee vinn Speaker dan parlman. Mo'nn deza dir pou enn select committee ki pou swazir, kestione, parey kouma fer dan Lamerik, dan Kongre, kestionn bann dimoun ki nou pe nome dan paraetatik. Ou kone, mo pe dir, mo'nn dir ou zis, konbien mo'nn dir ou la? 21 mezir mo'nn dir ou la, hein? Pa kapav dir tou, sinon bann la pou kopie. Lot zour la, mo al Trou d'Eau Douce, bann dimoun ena de problem. Mo'nn dir nou pou regle problem la. De zour apre, eski nou gagn desann laba regle problem? Kan ou ena problem, ou get mwa, master, parski bann la pou regle. Lor zot billboard, ilegal. Pe bak-tay permision la, mo kone ki pe fer. Ki zot mete? Aksion, linite, progre. Aksion, aksion pou zot klan. 135 kilo eroinn, 2.7 miliar roupi. Sa ki apel aksion. La, linite, ou gagn Soudan tret kreol manier li'nn tret zot, apel linite, apel laenn rasial, divizion. Progre, wi, progre pou zot, koripsion. Zot ki'nn ranpli zot pos. Kouma mo redir ou, enough is enough. Enn eleksion, nou bizin vizilan. Eleksion zame gagn lavans. Me nou'nn fini kone ki dimoun inn fini pran zot desizion. Ki zot pou fer? Ki zot pou fer? Zot pou fann kas? Zot pou fer fos propagann, sirtou lor mwa. Linpos krwar li pou atas enn lake fer blan, mwa, lerla dimoun pa pou vote, mo dir, get mwa bien, to pankor zwenn, e to pou zwenn, to pou zwenn. Pena nanye ki fer mwa per. To dir seki to le, to koz kouma to le, to bato pou koule, nou pou fer sir li koule. Linpos dir ou, get sa enn kou la, linpos dir ou, mo krwar latet pe ale. Linpos dir ou, donn li ankor enn manda. Eta. Li ena manda. Li'nn gagne boukou manda. Manda Centrest, manda Medpoint, sa li'nn gagne. Manda Angola. Me popilasion zame donn twa enn manda osi. 2014, papa ki ti prezante kom Premie Minis. Papi donn piti pos Premie Minis san pas par eleksion. Ou kone ki li fer? Li rant par linpos. Ou dir enn voler, li rant par linpos. Li rant dan ou lakaz, li pe asiz lor sofa, aster li pe deklar propriyeter lakaz la tou. Li dir mwa ki propriyeter. Li finn rant dan listwar par enn eskrokri, li pou sorti dan listwar parey. Mo dir li, mo redir li, Patrick inn dir sa plizier fwa, donn eleksion zeneral, to pou kone. Mwa, mo'nn pas par eleksion trwa fwa pou vinn Premie Minis. Mo met li o defi, rod gagn eleksion pou enn fwa osi. Nou gete si pa to gagne. Si Papa finn fer li rant par linpos an 2017, lepep pou fer li boure par lafnet an 2019. Linpos pena okenn lezitimite, li pena vizion, li pena konpetans, li pena leadership, li pena kapasite diriz enn pei. Li pe rod kre enn limaz, ou kone ena bann dimoun la, Kainan, Sarah Karim, dir sa bann la. Met so lapoud, se to bizin riye, pa sap lokal, me lepep pa kouyon. Seki nou pe demande, se eleksion. Parski Morisien pa pou oubliye sa traizon ki'nn fer an 2017 e seki inn fer apre. Nou bizin donn zot enn koreksion. Me selman, pou ena riptir avek le sistem. Sa mo promet zot. Vre riptir avek le sistem. Me selman bizin fer sa dan linite. Bizin nouvo depar. Nou bizin viv ansam apre eleksion. Toultan mo dir, nou enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi.